Kajantenang kantun degdeg, nanging pangarga komoditas sakadi pedes ageng miwah pedes keriting kémanten sané ngemalang, makatah 50 kantos 60 tali rupiah akilo. Manut pedagang sembako ring Pasar Badung Nyoman Wandri, pangarga pedes ageng kantos 50 tali akilo. Pangarga pedes keriting kantos 60 tali. Pedes merah kantun degdeg wantah 15 tali akilo. Antuk pangarga bawang miwah kesuna, 28 kantos 30 tali akilo. Dané maosang, nyanggra pamargin Lebaran warsa sané mangkin, kajantenang krama sané jagi matumbasan sembako sayan nincap, asapunika taler sané katlatarang olih Wartini pangarga sembako kantun degdeg sakadi sané dumun. Utamannyané beras impor miwah beras lokal. Tiosan antuk pangarga gula pasir, sané ngemalang sadurungnyané 12 tali rupiah, sané mangkin dados 13 tali rupiah akilo. Pangarga adeng ayam, abungkul kantos 1.400 rupiah, majanten pangarga adeng ayam siki krat kantos 42 tali rupiah. Lombok besar sama lombok keriting, lombok kecil masih tetap, bawang putih masih tetap, bawang merah masih tetap. Berarti tidak terlalu signifikan tentang kenaikan uangnya? Bukan begitu. Sedikit lombok keriting tadi naik. Ya, biar stabil aja. Stabil aja apa? Nggak, biar nggak naik-naik, susah. Alit Setiawan miwah Ngurah Wira, Bali.